Iko transformer oro current talent chalok beng phung tongma o jono boddo. Tar tu rungwi klang thangmai khe. O pipe bo join wngya pipe. Tei kaisa pipe join wngya khe se tinta boring twi phan phaikha mo. Hwnkhe chaita boring na kok wngya. Phaikha bo khulok baikha tamo wngkha oro phai khana khaikhe takhe oro khaikhe takhe twi maliya. Bo uko gari bai twi ma rohornai hinwi saka chwngbo. Twi phan chwng ma rwgwnai. Chwng twi. Emne tabuk se jora twi. Kunu se bebosta twi bai, twi gari bai rohorjakya nongni o amchaio. Amchai rohorjakya ta. Tamni bagwi rohorjakya? Asar mas khe watwi phuru khe rohor tongkha, gari thangmaya jaga o yang para kwtal o gari thangmaya, gari kwlwklai potre purunglai tongkha. Hingkhe ta khai muti subedar obtwi machingo khe bo twi piri phaiya. Sung tongmai tabuk abo semiya, o para o manungya, o para puru khobwi mo khe agi rohorna kok pipeline jaga yang jora. Hingkhe Jal Jeevan Mission ni samungo water pump swnamthani eba achuk rithani rang monoklaimani kesekreng wnglaimani no romlaikha Madhab Barini tong kosong thunai lukurok. Sabka Saath Sabka Vikas ni hasteni susasonni jorao Jal Jeevan Mission mungwi rang monoklaimani mangpili dadak sida kasai phaikha. Kwcham pump house no pali silai kwtal khlaina naimani tei Jal Jeevan mungwi Har Ghar Jal mungwi thokokna naimani Tiprasa amchai rogo obo haino mangpili kasai phaikha Mandai block ni Harbang ADC village ni Madhab Para o. Phasalo twini sanmung twi khadumung phunuklaikha amchaini lukurok. Saimankha susasonni haste haphangni Jal Jeevan Mission o laithangnai 2022 bisini January talni 30 salmari bo kaiba pump ni samung khlaijaknani bagwi rang khok 42 rasai 44 sai sinira 72 rang saklaijakmani. Phiyaba amchaini lukurokni koksilchamung kaitham pump achuk rijakha, phiyaba tei kubuni khe achuk rijakya, pali simi sili rijago. Obo hai kheno amchaio kwbangma Tiprasa nukhungni lukurok tongo, sal kolok romwi no twini jwngjalo. Uansugwi tonglaimani tabukle kwtal pump house wngkha khe twini jwngjal wngglak hinwi, phiyaba haino hai swkangni haino jwngjalo kwlaina nangkha. Aboni bagwino phasalo Mandai block ni Harbang ADC village ni Madhab Parani lukurok khorang tisalaikha. Chwng to twi manani bagwi no khu asai tongmani, hingkhe borok phaikhe o boring toring khaiwi tini oro tanki rok akorok tangkha, khub asai tongmani, hingkhe age khe kaisa boring ni twi phaio, borok je tongsak o twi phai chwng ma nwngkha. Oro chwng manwi yachaklaio, sino area ni borok jotono gola kulai potre potre chwng nwnglai tongmani. Erpor borok bo thangkha, aro boring o twi kom wngkha. Hingkhe takhe twi mase manliya. Hingkhe twi maya hinwi SDM thang saimani bo bolok rohorma khe tei se abo bodoi machine nosto wngkha na, machine uthok kana, uthok khe u ONGC ni machine o arphai bolok phaikhe na, bolok ma pore khe borok oro riyar kwrwi hinwi sogo kwlang thangkha. Sogo kwlangwi rungwi kwlang thangkha. Thangma pore tabuk jora iko transformer oro current talent chalok beng phung tongma o jono boddo. Tar tu rungwi kwlang thangmai khe. O pipe bo join wngya pipe. Tei kaisa pipe join wngya khe se tinta boring twi phan phaikha mo. Chaita boring na kok wngya. O kwcham kwcham simi borok agi borok khurna nangya, borok boring khaiya bagwi bui khai ma se. ONGC kaisa khaikha, block kaisa khaikha, hingkhe forest department kaisa khaikha. Oro no twi se chwng manwng tongmani. Agi khai chwng tola thangwi tap suiri nwngo. Forest ni abo. Hingkhe borok phaikha bo khulok baikha tamo wngkha oro phai khana khaikhe takhe oro khaikhe takhe twi maliya. Agi khai twima nwng tongo norok. Aro forest ni aro chwng aro nok tlangjak tongo, aro machine achuk rijak. O machine chwng switch rio, hingkhe twi ma nwnglai. Hingkhe takhe abo bo kwrwikha. Mosok jora phano Osok jora twi khoklai phai tei ko pipe bai khe. Obo forest ni pipe no. Hingkhe jeta samung chengjakmani bisi bwswk romkha? Ek bosor ni pore semano Choitor mas ni swkang ulo rommani. Hingkhe Choitor mas, Choitor thangkhe Buisak phai tabuk Agun wngkha khe bwswk wngkha sakha. O somosya no rwksawi nokni o amchaini MLA rokno sa saka? Salaikha o swkango phaikha pho ere MLA borok saka. Hingkhe miya Delhi ni tin phaio. MP phaikha. Miya bang saka hingkhe Torit borok phaikha bono bang saka borok BJP ni neta rok bo tongo. Hingkhe hai obosta borok phone khai salaikha sir hari oro rogo transformer rok kwrwikha. Hingkhe oro mwthak kwlang thangkha. Hingkhe o dukhi rok rosai kwlangkha bo jana dege khulok phunu hokang. Hingkhe do hinwi borok thangkha borok tam tam sai thangkha abo ang simi. Tamo rok kok rok rwi kwlangkha nongno? Bo uko gari bai twi ma rohornai hinwi saka chwngbo. Twi phano chwng ma rwgwnai. Chwng twi Emne tabuk se jora twi Kunu se bebosta twi bai, twi gari bai rohorjakya nongni o amchaio. Amchai rohorjakya ta. Tamni bagwi rohorjakya? Asar mas khe watwi phuru khe rohor tongkha, gari thangmaya jaga, uyang para kwtalo gari thangmaya, gari kwlwklai potre purunglai tongkha. Hingkhe ta khai muti subedar otwi masingo khe bo twi piri phaiya eko. Hingkhe ta khe twi rama jora, chwng tei osubida wngma jora. Hingkhe ta khe twi sok pai hingkhe. Hingkhe chwng area deralai tongya deba. Sedu kua khorsa no dai se chwngmo tong chwng o yang tikhe o yang tikhe chwngmo. Oro dukan jera tongmani borok joto o twi ni uporo se tabuk chwnglai chwng. Tabuk je paisak norokno twi kharna bagwi gari bai obo kwcharo. Kwchar. Tatari paina bagwi. Hai se bole? Abo chwngno twi kharwi ton, abo bono pai rwphi bai tong. Noni o amchaini mung? Iko Madhab Para, Harbang village, village Harbang, Madhab Para, block? Hingke block Mandai. Nini mung? Mung Kemchandra Debbarma. Bwswk family tong, bwswk nukhung tong oro? Oro tongo chwngo para kolok kolok khoka oro simino 50 poribar bai thakya, total khe 130 poribar kao. Hingke oro simino chwng 70-80 poribar wngo. Twini jwngjalo. Twini jwngjalo. Hingke bungneng to borok wngya, borok bo ma nwngya. O to kisung tongmai tabuk abo semya, o para o ma nwngya. A para puro khobwi mo khe agi rohorna kok pipeline ni jaga yang jora. Hingke nogo nogo collection na kok abo risungmaya borok thangka.